Acompáñenme un domingo a hacerles desayuno a mis bebés antes de irnos a la iglesia. Ya estamos listas. No sé por qué se me ve la cara tan blanca, pero no anda blanca mi cara. Ellos ya están listos esperando su desayuno. ¿Verdad, papá? ¿Verdad que sí, bebé mozo? Ay, esos pelos que tienen los ojos. ¿Qué le pasó, papá? Qué lindo se ve papá con su nuevo look. Es que lo despelucaron, pero no se deja ver bien porque anda ahí de travieso. Anda de traviesillo ese papá hermoso. Miren eso, qué lindo. Ay, qué lindo esas pestañotas que se han echando. Como ya saben, sus huevitos de la mañana. Hay que dejarlos desayunados porque si no, esos muchachos se mueren de hambre. Nos vamos a tomar este poquito de bebida. Es cúrcuma con ginger, manzana verde, jugo de naranja, cayenne pepper y un poquito de chía y no sé qué más trae, pero en la mañana en ayunas es bueno, ¿eh? Un poquito feo. Bueno, ahora toca el desayuno de mi esposo y mi hijo. Mi hija, ella se prepara su desayuno porque mi hija es bastante picky para comer, así que ella sola se hace su desayuno. Nomás vamos a hacer el de mi esposo y mi hijo. Vamos a hacer una torta, que le voy a preparar un sándwich. Ahorita, bebé, espérate que se enfríe tu comida, papá. Miren eso, qué lindo. Ay, Dios mío, ese peluche también ya quiere su yami. Ahorita va a estar bebé. Ay, Dios mío, esos papas se están muriendo de hambre. ¿Y mi calceta qué hace allá? Ay, Dios santo, esos bebés. Miren la carita de Tobicito. Ay, Dios mío, ya tiene su yami. Bueno, acá tenemos un baguette. De acá les voy a hacer el sándwich el día de hoy. Lo vamos a tostar un poquito. Ponemos queso y doblamos. Ponemos poquita crema porque no tenemos mayonesa. Ponemos el huevo con el quesito. Y bueno, ya nomás le agregamos el aguacate. Y ya está uno. Y ya está el otro. Uno para mi hijo, uno para mi esposo. Y ya quedaron porque ellos se lo van comiendo en el camino porque ahorita ya nos vamos para la iglesia. Ahorita le vamos a dar a los gordos su comida. Este es mi desayuno, es taro, malanga le llamamos nosotros. Pero acá se le llama taro, va con canela y poquito miel de agave y leche. Y bebé tiene hambre y peluche también. Ay, Dios mío, esos papas. Y así es nuestra vestimenta para la iglesia el día de hoy. Espérense, les voy a enseñar los zapatos también. Y estos son los zapatos. Ya estamos listas y preparadas para irnos a la iglesia. Ya estamos. Así. Y cuando no me da tiempo de cepillarme el pelo, pues me toca llevármelo así. Mi pelo es así, bien voluminoso. Un minuto y ya termino de comer. Así que este es nuestro domingo. Pasen bonito día, sobre todo muchas bendiciones. Bye.